Salamat istedim, YouTube kanalımın kurumundarı. Bugün sizlerimin asarti kompot jasau tasilimin bölüşemin. Bunu alkor menin örükten arlastırıp jasadım. Özümüzdün bau bakşamızda alkoru. İyi жағдайда үйдің өрігінен алқорысынан мына өріктер керемет әрі осы екеуінен жағамыз. Біз бірінші өрігімізді теріп, сұрттап, жуып, шайып аламыз, тазалап, алқорымызды да шекеріміз. Тек қана осы үш заттан ғана істелінеді бұл. Бірінші банкамызды қақпақтарымызды бірінші дайындап аламыз бұл жолы. Сөйтіп жуып кептіріп қойған өрік алқорымызды банкілерге саламыз. 2 литр банкіге бір 13-тіктен, алқорын 6-тіктен ғана салдым. Сұйықты жақсы көреді ұлдар. 200 граммнан шекерін салдым. Қайнап тұрған суымызды үстіне құйып шыраптым. Өте қарапайым, жылдам орындалады. Біздің кішкене кезіміздегі анамыздың істейтін компоттары. Міне осылай шауып, жақсылап, мінекей светі тұрған сайын қызарып, әдемі болады, нұр жапқан кездегісі. Сонымен компот шауып біттік. Сіздермен бірге болған Лейла. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп отырыңыздар.